Oke lah solo manuai. Aminurai. Ya minurai sose. Nggak boleh sose. Ndak, tuh menyimak. Oh, menyimak. Wah nyimak aja lah dia enak berdua. Iya. Tapi menyimak. Indah pakai urjan dari. Masih upi anema si aminurai maleloka yosu amino asu amino tantang sayur tolong dibintai kota sampai kabar siupia siap menurai Kala guru suane makna mama Labadendang kami batigo kami bati igonan kanduang oi di kampung indah badun sana nan bagura wasamalan konarakan duango dari kete badang amarasa ala gadang sansaro juwo wasiupia siaminura Dewa Katune lampia datang kalagu kambangan gia puno lagu rusua bantun baimu saja kita
cinta sana sampai kini merasa hidup Asiopia siam inurai. Kambang oi mak kasan sayu kau jadinya putra DKI. Oi mak ema maca laria satantang pasia Tanjung Bale Arina Sadang Tangari Manika-nika bunyi badai ambillah sampan Jepang ayu menuju desa Subarang hujan barinya irinya ju barinya ju. Putra DKI dengarkan milah lamalang putra Batam ko menembak lai dipidik tapi badi melatui 2 kali buron tabang disangkukanai dicari arah tempe jatuh kirunya burung digangga murang patah hati putra Batam jadi Robi kepulang ke Singkara putra DKI na iyo pulo kalau nanindak pujang rasa kiawak dalam rangkuangan orang mamau iyo Kambang kalare juo atau nanjang adi si kambang la si kambang kandak nasamu ladi dendangan duduk ala bagandiang duduk bagandiang tanpa manduang manang dendang sama lam kola sama lam Nade Pak Jorong dengan pesan kita umpama Pak mamaliaro kambing adia kia rumpui sekarang pujua ubinya punya mama
dia giasa domanganda bacogaya awak sebentalai di kampung jauh dari siko alapane mak sajoka para oden cubo batanamu bina de kondi aki nyampulo oi mak aku onduang oi raunan saluang agak sabalik nak sanang mana dia tino antapun namu penyakit dukun tak pandai mau benyo iyo raunan saluang sabalik din Kok jadinya kembang batana mendengarkan kalagu iko kini meminta biarlah badendang kini wabagura indak kalamu mama nek kandung coba dengarkan ala dicoba menembak badia melatui 2 kali piluru babah dia bagenan punyoy emang lapaya majan suaroi uku jajangku hampir datang sudah iko babaliak kita kalaulah sayang indak seimbang kasan sesurang badan kita iyo guguk panitia meh
Guguk netiame Pak. Urang gugu atitila amin kota amititi lapera bau kabangai mototu jasujo apoga sawah indah baladang indah antajoai ama atu sejo batanang tanang mama adidi lai bakanda malampo samo bagurawa dulu baru setahun tak nade apa turui pulo kami nanti gaya tipiatu urang canduang di mama alainin di baliang balai Fatimah di bawah kayu nanarondo urang
Oi di silau indah di rumah janjang raba pintu basah. Tagis keke, ada orang berkandak dalam HP Makson, najak tadinya berkandak lain. Entah lagu Makson dalam baik buka awak, lagunya nakan lagunya Racun Dunia. Mungkin orang nak berkandak kurang siko. Okey. Ayah, alah. Tu dua buah lagu di sana sudah tu kita pisah-pisah. Mudah-mudahan jadi. Kena Pak Jarong sampai kurang 3 lebih tu bah ganti coba DJ. Okey. 10 minit jadi. Ya. Tu. Terima kasih. Malah perangki-rangki semalam kau. Ayolah mama jadi sana. Kalau lepas DJ tentu kita minta berpisah-pisah. Dah sungguang kananya telantuang katurun. Saluang kau ada salah patia. Organ kau ada salah kinca. Kami berdendang kau kurang bandai. Beri maaf banyak-banyak. Ambo sudahi. Dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapasan ke Mak Ije, Jorido ke mana kan ambo sama-sama makan kita nanya. Okey.